Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dimanapun kalian semua berada. Kembali lagi bersama saya di channel Salam Fajar 1977. Pada kesempatan kali ini saya ingin menayangkan atau menampilkan dan juga mengulas sedikit tentang makam waliullah yang bernama Datu Abulung. Adapun sejarah mengenai Dato Abulung ini, beliau hidup di zaman Datuk Kelampaian atau Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, yaitu pada abad ke-18. Bahkan konon kabarnya beliau ini bersama Datuk Kelampaian dan juga Datuk Napis itu diberangkatkan oleh Sultan Banjar yang pada saat itu yaitu Sultan Tahlilullah. Namun setelah belajar dari tanah suci Mekah, ternyata beliau ini ajarannya tidak sama dengan ajaran Datuk Kelampaian, yang mana ajaran beliau ini dianggap menyimpang pada masa itu. Karena ajaran beliau ini termotivasi dengan ajaran Al-Halas atau juga Syekh Siti Jenar, yaitu ajaran Wahdatul Wujud atau dari istilah Jawa Manunggaling Kalwa Gusti, yang mana ajarannya yaitu antara hamba dan pencipta itu adalah satu. Allah ya hamba, hamba ya Allah. Beda dengan ajaran yang dibawakan oleh Datuk Kelampaian bahwa kita ini sebagai hamba dan Allah kedudukannya tetap Allah atau Khalik. Karena ajaran beliau yang dianggap menyimpang sehingga beliau dihukum oleh Sultan Banjar yang pada saat itu diperintah oleh Sultan Tahmidillah II, Raja Banjar yang ke-12, yang mana beliau dihukum dengan dikerangkeng dalam suatu kurungan, yang mana beliau dihukum atau ditenggelamkan di dalam sungai, yaitu Sungai Martapura, yaitu tepatnya di daerah Sungai Batang. Kalau dari pusat kota Martapura itu sekitar 7 km, atau juga dari Pondok Pesantren Darussalam sekitar 6 km. Arah menuju ke daerah Sungai Tabuk kalau dihitung dari kota Martapura. Jadi beliau dihukum dengan cara ditenggelamkan ke dalam Sungai Martapura. Namun karomah beliau tampak, yang mana beliau pada saat tiba waktu sholat, beliau kurungannya naik ke permukaan air dan beliau terlihat sholat. Setelah selesai sholat, beliau tenggelam lagi dalam air bersama kurungannya. Kemudian kalau sudah tiba waktu asar atau maghrib, maka beliau timbul lagi ke permukaan air. Itu adalah salah satu karomah beliau. Itu raja menghukum beliau, ternyata beliau tidak mati atau masih hidup. Dan ternyata beliau memberitahukan kepada raja saat itu bahwa beliau tidak pernah akan mati, kecuali beliau sendiri yang memberitahukan kelemahan beliau. Akhirnya beliau atau Datuk Abulung ini memberitahukan kepada Raja Banjar bahwa beliau akan mati jika maksudnya ditusuk atau dilukai di belakang pundak beliau atau belikat beliau yang sudah ditandai oleh beliau. Dan ternyata memang benar pada saat beliau dihukum dengan cara mungkin ditusuk di belakang daerah lingkaran yang sudah ditandai beliau sehingga darah mengucur deras, dan ternyata darah itu setelah sampai ke permukaan tanah bertuliskan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karena
raja merasa bersalah kepada beliau, akhirnya Datuk Abulung ini dibuatkan oleh raja yaitu sebuah masjid, yaitu yang bernama Masjid Syekh Abdul Hamid Abulung ini. Itulah konon sejarah tentang Datuk Abulung atau Syekh Abdul Hamid Abulung. Adapun makam beliau ditemukan oleh juriat beliau. Menurut cerita juriat beliau bernama Syekh Muhammad Nur Takisung, yang merupakan seorang ulama juga. Inilah masjid peninggalan dari Datuk Abdul Hamid Abulung. Demikian informasi singkat tentang makam atau kisah waliullah Datuk Abulung ini. Salah dan hilaf mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.